Haino hai TA03B0814 marini khungsa ambulance malkhung tei TA07A8842 marini khungsa bike malkhungni bisingo nahalalai thutailaimani bai sago dukhu mankha ambulance malkhungo kasajak patient no khobwi khorokba bororok. Patimung kwrak salo Bishalgarh motor stand DWS office bwskango. Kwrak salo Bishalgarh motor stand DWS office bwskango TA03B0814 marini khungsa ambulance malkhung tei TA07A8842 marini khungsa bike malkhungni bisingo thutailaimani patimungno kitingwi srapsani bagwi uphla kaphla chalainani nangkha amchaini lukurok. Koktwmao sawi mankha kwrak salo Santiri Bazar hangkhor sakhamnokni simi patient tubuwi Agartala GB sakhamnogo thangwi tongmani TA03B0814 marini khungsa ambulance malkhung. Phiyaba Bishalgarh motor stand DWS office bwskango sokphai kheno Bishalgarhni simi Jangalia amchaio thangnai TR07A8842 marini khungsa bike malkhung bai nahalalai thutailaimani bai sago dukhu mankha ambulance malkhung kasajak patient no khobwi khorokba bororok. Aroni bisingo belaino kirima singsa khe sago dukhu mankha bike malkhung sakao kasajak Polas Rai tei ambulance malkhung sakao kasajak Porimol Nomo. Aboni yagulo borok khoroknwino puila Hapania sakhamnok, paithago twlangjakha Agartala GB sakhamnogo. কই যাইতে ছিল? হ্যাঁ? তোমরা কোনখানে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে গাড়িটা? ওই তো লাস্ট মোড়ে, আমি ঠিক নাম জানি না, মোড়, সামনে মোড়ে, ব্রিজটার আগে। এখানে বাইক একটা ইউটার্ন হয়েছে, লাইক তোমরা কই থেকে কই যাইতে ছিল? শান্তিবাজার থেকে আগরতলা। কোনখানে? জিবিতে? কি কারণে যাইতে ছিল? এটা সকালবেলা আমার আঙ্কেলে স্ট্রোক করছিল। স্ট্রোক করছিল, এই জন্য রেফার দিছে শান্তিবাজার থেকে। বিশালগড় বাজার থেকে ওই সাউথের দিকে আইতে আসলো আর কি। এটা মুখোমুখি এসেরা, বাইকটা এসেরা মারুতির মধ্যে বাড়ি দিছে। মানে অ্যাম্বুলেন্সের মধ্যে? অ্যাম্বুলেন্সের মধ্যে। আচ্ছা, কোন জায়গাতে ঘটনা? এইটা হলো মোটর স্ট্যান্ড, সমনিতা রাখি। কতজন আহত হয়েছে মোট? মারুতির গাড়িতে আসলো চারজন, হ্যাঁ। আর বাইকের আসলো পাঁচজন আছে। তো মারুতি গাড়িতে যে রুগীরা আসতো, তারা মানে কিভাবে নেওয়া হয়েছে এখান থেকে উদ্ধার করে? তারা ফায়ার সার্ভিস আছে, তারা নেওয়া হয়েছে। বিশালগড় হাসপাতালে আছে। হ্যাঁ। কিরকম ইনজুরি হয়েছে? তারা মোটামুটি ইনজুরি হয়েছে। একজন বাইকের তো মুখে সুখে লাগছে, আর যারা অ্যাম্বুলেন্সের ড্রাইভার তো মাথা একটু ফাটছে, আর রুগীরাও প্রচণ্ড ব্যথা পাইছে। মানে আপনি কি শুনছেন, কার দোষ ছিল এখানে? এটা তো ওই বাইকটা আয়াছে মারুতি ভ্যানের মধ্যে লাগছে। মারুতির মধ্যে না? Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Aboni yagulo bike malkhung tei ambulance malkhungno kasukha police. Bishalgarhni simi Asisni kokthum, Chini Khorang.